Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Ателехәаԥшратә проект «Аԥшӡара амаӡа» сынтәагьы аусура иацнаҵоит. Ҳәарада, ҳара ҳаигәырӷьоит шәареи ҳареи дырҩегьых ҳаиԥыларатә еиԥш алшара ахьҳауз. Иааиуа ҳдырраҭарақәа рҿгьы уажәгьы ҳара атема хадас иҳамоу асахьаҭыхратә ҟазара аҭоурыхоуп. Ҳапроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара ишәыдаагалоит ихыҭҳәаау амузеи. Ихыҭҳәаау амузеи ари афранцыз шәҟәыҩҩы, афилософ, акультура аусзуҩ Андреа Мальро еицырдыруа иконцепциа ауп. Аконцепциа ҵакыс иамоуп Мальро амузеи азы иалихуан убас еиԥш иҟаз амаҭәарқәа зҿырԥшқәа рыла ауаҩы ацивилизациақәа реицәажәара шымҩаԥысуа иазырбо. 2018 шықәсазы аефир иазҳархио адырраҭарақәа зегьы ихыҭҳәаау музеихоит. Урҭ рышҟа иааҳаԥхьалоит еиуеиԥшым аамҭақәа рышҟа аныҟәарақәа ҳацымҩаԥызгалаша асахьаҭыхҩцәа, аскульпторцәа, аҟазараҭҵааҩцәа. Ҳара ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аҭоурыхтә епохақәеи иахьатәи аамҭеи реидҳәалара. Ҳаҭыр зқәу ахәаԥшцәа, сынтәатәи ҳдырраҭарақәа рцикл «Аԥшӡара амаӡа» алыршоуп Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара «Аквафон» иҟанаҵаз аспонсортә цхыраара иабзоураны. Ҳара зегьынџьара иааҳакәыршан иҟоуп аҟазара арҿиамҭақәа, амузеиқәа рҿы, агалереиақәа рҿы, ацәыргақәҵатә залқәа рҟны. Еиуеиԥшым апаркқәа рҿы ҳанныҟәало, лассы-лассы ҳалаԥш рықәшәоит уамашәа иԥшӡоу аҟазара арҿиамҭақәа. Антикатә скульптура, бзиа иаабо алитературатә фырхацәа, аландшафт иалаҟаҵаны иҟоу апластика маҷ. Раԥхьаӡа акәны апарктә скульптура ҳәа аилкаа цәырҵит ажәытә Бырзентәылатәи ақалақьқәа аполисқәа рҿы. Урҭ аполисқәа рҿы ахатәы паркқәа уарла-шәарла иуԥылон, избанзар усҟан хаҭала ауаҩы аколлектив далҵны аполис ақалақь уаажәларра ирҟәыганы дыҟамызт. Афинеи Академиеи рҿы еицырдыруа аскульптуратә ҟазара ахьаарԥшу абаҳчақәа шьақәгылеит аполистә ԥсҭазаара акризистә етап аныҟаз аамҭазы. Афилософцәа реиԥыларақәа рзы хаҭала Академиа абаҳчақәа алырхит. Анаҩс уи ахьӡ Академиа адунеи зегьы иалаҵәеит. Ажәакала, абырзенцәа рҟнытәоуп ахы ахьакуа апаркқәа скульптурала рырԥшӡара. Иааркьаҿны иуҳәозар, апарктә скульптура аларҵәара аиуит ажәытәӡа аахыс. Уи аҭоурых акырӡа иахьыҵауло иабзоураны ари аскульптура хк иамоуп ахырхарҭақәа рацәаӡаны. Аҵыхәтәантәи ашәышықәса аҩнуҵҟа уи аҿы иҷыдоу ароль ааныркылоит алитературатә фырхацәа рбаҟақәа: Дон Кихот, Шерлок Холмс, Алиса алакәтәылаҿы. Аԥхьаҩ игәаҿы зхатә ҭыԥ аанызкылаз алитературатә фырхацәа убасҵәҟьа рхатә ҭыԥ ааныркылеит ақалақьтә паркқәа рҿы, ауаа рыԥсы ахьыршьо акультуратә ҭыԥқәа рҿы. Акырӡа ҵуеит аихеи мамзаргьы ахаҳәи рҿы рыхьӡ ааныжьуижьҭеи Том Сойер, Ӡызлан, Дон Кихот уҳәа убас ирацәаӡаны хәыҷи-дуи бзиа еицырбо ашәҟәыҩҩы ифантазиа иахылҿиааз аперсонажцәа. Иахьатәи адырраҭара аҿы ҳалацәажәоит апарктә скульптура аҭоурыхи аԥеиԥши. Атәылақәеи аконтинентқәеи рышҟа аекскурс ҟаҵара ҳҽазаҳкыр, иҟамзар ҟалап тәылак бзиа еицырбо литературатә рҿиамҭак змам. Ашәҟәыҩҩы ифантазиа иахылҿиааз, зны-зынла жәларык идырҿиаз, асахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи рыбзоурала аформа зауз арҿиамҭа. Париж Тиуильри апарк аҿы иқәгылоуп афранцыз лакәҳәаҩ хазына Шарль Перро ибиуст. Уи баҟак шыҟац иҟоуп, акритикцәа ишазгәарҭо ала, зегьы иреиӷьынгьы иԥхьаӡам, асапогқәа зшьо ацгәы акәымзар. Уи зырҿиаз ашәҟәыҩҩы ибаҟа иаҵатәаны, алақәа гызмалӡа ицәыҵарԥшны зегьы ирыхәаԥшуеит. Шәышықәса рышьҭахьгьы уи ҿыц ианышьақәыргылаз еиԥшҵәҟьа ахәаԥшцәа қәыԥшцәа ргәы хнахуеит. Даниатәи ақалақь хәыҷы Оденс аҿы ишьақәыргылоуп Ганс Христиан Андерсен ирҿиамҭақәа рфырхацәа иаразнак гәыԥҩык рбаҟақәа. Уи машәыршәа иҟамлеит, Оденс еицырдыруа алакәҳәаҩ иԥсадгьылоуп. Ақалақь ашҭа арԥшӡоит аџьаз иалху асолдаҭ хәыҷ ифигура. Акыр ихароу Австралиа, Аделаида ақалақь аҿы игылоуп алакә ашҟа ныҟәара ицаз аӡӷаб лбаҟа. Шәҭыла ихиоу адәы агәҭа игылоу ахаҳәтә скульптура Алиса алакәтәылаҿы, аԥҵоуп 1931 шықәсазы Џьон Даун иӡбарала. Австралиа машәырла иаларлымкӡеит уи ақалақь, Алиса лыхьӡ ажәытә Германиатәи Аделаида ауп изхылҿиааз. Зегьы дырдыруеит амҿы иалху аԥынҵа ҵәырыԥсса, агәыҳалал, аха зыхгарагьы уадаҩу, цәаныррала иҭәу алафҳәаҩ Пиноккио. Уи Карло Коллоди илакә фырхаҵа ибаҟа шьақәыргылоуп Италиатәи ақыҭа хәыҷ аҿы. Уи ақыҭа аҳаҭыр азы ауп ашәҟәыҩҩы изигаз ихатәы псевдоним Коллоди. Абаҟаҿы иҭаԥҟаны иануп аҩыра, ԥсра зқәым Пиноккио изы ҭабуп ҳәа иазҳәо, ԥшьышықәса инаркны 70 шықәса рҟынӡа зхыҵуа иаԥхьаҩцәа рыҟнытә. Ирзеиԥшузеи Чехови Буратинои? Уигьы егьигьы жәлар рыбзиабара иаԥсахьеит, уигьы егьигьы рбаҟақәа дыргылеит, избанзар жәлары цыԥхьаӡа рхатәы фырхацәа рымоуп, ирымоуп ҳаҭыр зқәырҵо рхатәы шәҟәыҩҩцәа, рхатәы литературатә фырхацәа. Ашәҟәқәа ҳԥылоит ҳара ҳхәыҷра шықәсқәа рзы, нас ҳаԥсҭазаара зегьы ҩызцәа гәакьақәак реиԥш иҳацуп. Адунеи зегьы аҿы алитературатә фырхацәа рнапаҿы иааргеит акинои ателехәаԥшратә екрани. Урҭ иара убасгьы қәҿиарала ицәырҵуеит ҳақалақьқәеи рымҩадуқәеи рпаркқәеи рҿы. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа иара убасҵәҟьа рхатә ҭыԥ рыԥшааит бзиа еиҵырбо алитературатә фырхацәа. Ҳақалақьуааи хыԥхьаӡара рацәала ҳасасцәеи алитературатә ассоциациақәа ҳамҭас ирырҭоит амшын аԥшаҳәаҿы ишьақәыргылоу ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер ифырхацәа. Для Абхазии, особенно для Сухуми, конечно, очень подходит этот, назовём так, вид этой скульптуры. Ничего против не имею монументальных скульптур больших, но я не вижу их в городе. Где-то там, в горах, с удовольствием, у меня есть темы, отдельно можем поговорить, что я думаю, что я хотел бы сделать крупное, физически крупное, 5, 6, 10 метров. Но в городе это как-то очень странно. Или это что-то юморное должно быть. Ну а если говорить о садово-парковой городской скульптуре, то есть, ну, вот то, что на набережной, может быть, на улице, там есть очень чёткие направления. Например, те же литературные герои, полумифические, мифические, ну, сказочно-мифические. Вот и очень интересный образ, например, если опять же вернуться к Искандеру, это Сандро из Чегема, ну, то, что меня интересует, и сумасшедший дядечка. Вот они, я их вижу в городе. Но это очень разные характеры. Но Нарт Сосрыко, который тоже меня интересует, это должно быть что-то очень крупное. Ну и где-то там, поближе к горам. Пришёл я к этому так. Я подумал, что что-то надо делать для родной земли, на которой я родился. Да. Ну, что я могу сделать? Я не бизнесмен. И я подумал, я буду делать то, что я умею, так сказать. Но хотелось что-то публичное, чтобы это резонировало, чтобы как-то упростило жизнь сложную горожанам. И я подумал, что это могут быть небольшие скульптуры садово-парково-городские. То есть вот этот размер. Думаю, отлично, то, что надо. Они финансово ёмкие, это не так дорого, делать их тоже можно достаточно быстро. И тут я стал думать о персонаже. Хотелось сделать что-то вот такое вот молодое, начинающее смелеть, так сказать, но и немного философствующее какое-то создание. Я вспомнил Чика, которого читал накануне вот этих размышлений, буквально. Я опять перечитал, думаю, это он. И я попал как раз на то место, я часто это повторяю, где он вдруг задумался и пожалел эту белую курицу и так далее. О, долго могу говорить на эту тему, но вот так вот и родилась, началась эта цепь. Потом появился пингвин, потом Ника, или, да, пингвин. Я решил оставаться вот в этом размере, в этой теме. ну, скажем так, универсально-интернациональных, локальных ощущений мира и, да. Ас еиԥш иҟоу абаҟақәа рцәырҵра зегь раԥхьаӡагьы изыдҳәалоу иконкреттәу аперсонаж имоу аларҵәара ихьӡ аԥша ауп. Зны-зынлагьы еиуеиԥшым ақалақьқәа уимоу еиуеиԥшым атәылақәа рҿы литературатә фырхаҵак изықәдыргылоит акымкәа-ҩбамкәа абаҟақәа. 30-40 шықәса рышьҭахь алитературатә фырхацәа рбаҟақәа уарла-шәарла иуԥылозҭгьы, аҵыхәтәантәи 10-15 шықәса рыҩнуҵҟала уи ибжьааԥнытәу изышьцылахьоу усхеит, шамахамзар, иарбанзаалак идуу қалақьк аҿы литературатә фырхаҵак ибаҟа ыҟоуп, акы акәзаргьы ишьақәыргылоуп. Иааизакны заҟа баҟа алитературатә фырхацәа рзы зынӡа ишьақәыргылоу аӡәгьы макьана имԥхьаӡацт. Аха идыруп Урыстәыла зегь реиҳа иаԥхьо тәылак аҳасабала ус еиԥш иҟоу абаҟақәа рықәыргылараҿы аԥыжәара шамоу. Ишаабо еиԥш, Аԥсынгьы иҟоуп аҿырԥш бзиа. Я пытаюсь продолжить это звено, так сказать, создавать эти звенья цепи, но там очень разнообразные герои. Например, ну, чтобы всё не, я, собственно, могу показать это, но это, наверное, будет уже долго и так далее. Но один из литературных героев вымышленных, это было бы прекрасно установить памятник в Абхазии. Это такая реклама нашим каким-то хорошим качествам. И вот это один из тех маленьких персонажей, который меня очень волнует. Почему? В стихотворении известном о мальчике с пальчики. «О, если бы вы знали», ну, пишет автор о своём герое, «О, если бы вы знали, какой он сорванец. Сегодня стащил калошу мою и потащил её прямо к ручью. Сел в неё и поёт: „Вперёд, моя лодка, вперёд!“» То есть это, ну, немножко похоже на то, что происходит с Абхазией. То есть она маленькая, но смелость духа спасёт. Поэтому мальчик с пальчик. Но он стилизован под абхазского мальчика с пальчиком. Ну, так смешнее показалось. У него шапка, там, шаровары. Вместо калоши чувяка. Ну, он маленький, это вся прелесть этой скульптурки, её размер буквально вот такая, как чувяка. Вот он, боже мой. Но он, правда, от солнца и от пыли выглядит непрезентабельно. Надо его как-то освежить. Я не думаю, что кто-то будет его ломать. Но тоже предполагается, что бронза. Хотя вот эти ручонки, они очень уязвимы. Но, в принципе, можно как-то так сделать. Да, ну, предполагается палка, которой он упирается в несуществующую воду. Ну, воображаемую, вернее. Да, от солнца и пыли, конечно, вид странный. Что-то можно придумать. Ну, в конце концов, посадить его так, чтобы руки упирались, и от удара молотка или камня он не был повреждён. И я не знаю где, но я не думаю, что это проблема. Но, опять же, для Абхазии поставить, установить, вернее, памятник герою Чуковского, по-моему, это замечательно. Урыстәылатәи ақалақьқәа рымҩадуқәа рҿы иуԥылоит аинтерес зҵоу абаҟақәа. Омск аҭыԥантәи аҿар ртеатр ахолл аҿы ишьақәыргылоуп аиспантә классик Мигель де Сервантес ироман «Ла-Манчатәи Дон Кихот» афырхаҵа хада Дон Кихот ибаҟа. Москватәи ашҭаҿы Асовет ар рымҩаду аҟны скамк еицықәтәоуп Михаил Булгаков ироман «Мастер Маргарита» аҟнытә ҩыџьа афырхацәа, Коровиеви ацгәи Бегемоти. Ари абаҟа аартын 2006 шықәсазы. Иџьашьатәуп, аха иҟоуп аԥынҵа абаҟагьы. Санкт-Петербург ишьақәыргылоуп Николаи Гоголь иповест «Аԥынҵа» афырхаҵа хада амаиор Ковалиов иԥынҵа абаҟа. Памятники литературным героям, есть мнение, что это лучший памятник самому автору, наверное, соглашусь. Хотя вот, например, можно было бы сделать узнаваемый памятник, ну, с портретным сходством самого Искандера, и у меня, кстати, есть вариант. Я бы даже так сказал, один, второй, но мне кажется, он уже есть. Это Чик. И, наверное, да, это правда, что памятник твоему творению, да, это очень забавно и убедительно. Избан ауаа алитературатә фырхацәа рбаҟақәа рықәыргылара ахәҭоуп ҳәа зырӡбо? Иҟалап урҭ аперсонажцәа реиҳарак ауаа рзы ирылдыршаз, зыԥсы ҭоу ауаа нагақәа иҟарҵахьаз еиҳа иахьеиҵамыз акәзар. Урҭ адунеи иқәу аԥхьаҩцәа зегьы есымша насыԥ рырҭоит. Ҳара иҳаларааӡоит гәыкала аҟазаара, аразра, ахаҵара, агәаӷьра. Апоезиеи апрозеи рырҿиамҭақәа рфырхацәа абаҟақәа рзықәыргылара уажәшьҭа 10 шықәсала аҭоурых змоу традициоуп. Хыԥхьаӡара рацәала ақалақьқәа рымҩадуқәеи рашҭақәеи рыскверқәеи рпаркқәеи рҿы иқәгылоуп еиуеиԥшым аперсонажцәа ирызку аскульптурақәа. Нет, я очень доволен реакцией людей, потому что очень быстро Чик завоевал сердца, и это видно по тому, что творится вокруг него. Ну, если проходишь, то достаточно просто посмотреть, как его обнимают, целуют и фотографируются с ним. Трут нос, правда, я против этой традиции тереть нос. Дети любят пингвина, дети любят Нику, Тачкума. Ну вот Тачкум, кстати, полумифический, такой сказочный, нарт мифологический, эти литературные. То есть природа происхождения мифа, так сказать, будь то литературный, сказочный, он, конечно, тоже диктует какие-то черты. Да, это факт. Алитературатә фырхацәа ирызку баҟацыԥхьаӡа иара ахатәы разҟ амоуп, иамоуп иара ахатәы ҭоурыхгьы. Алитературатә фырхацәа абаҟақәа рзықәыргылара атәылақәа зегьы рҿы итрадициоуп. Уи иаанаго ауаа рыԥсҭазаараҿы ахыҭҳәаа аҭоурыхтә иаша иаҟароу ароль ааннакылоит ауп. Иахьатәи ҳдырраҭара рызкын адунеи аҿы ахаан инымхоз ауаа, алитературатә фырхацәа ирызку абаҟақәа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, аҵыхәтәаны дырҩегьых ишәгәалаҳаршәар ҳҭахуп сынтәатәи ҳдырраҭарақәа рцикл «Аԥшӡара амаӡа» аефир аҿы шәырбара шалыршахьаз Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аквафон иҟанаҵаз аспонсортә цхыраара иабзоураны.